Hatüowa All India Radio Station Kohima. Hipak ngoipu phei jamshe tenappu teman Konyak taitam ükong wangnang. Tenappu ngaolan pha tamnang shongmat wangnao. Üwangne ükengnyulan jaiye tamnang. Sorkari-e Agnipath Recruitment Scheme jingne nyupu wangpeng 21 mepu 23 te yonge üne tam. Army Chief-e ipu-a recruitment ülam linge tamlak jingne üte tampu yeshonpa shingne tamlak. Nagaland TB Elimination Program, TB taiye tamlak jingne ükhong pangnyuha ngange linglak i, diagnose te jamlak, üne treatment phalak, üne nyamme nupu hei waowe taipu lak tamlak. Wangpeng 50 ngoipu netan, toimeng linge üne Jotsoma me shekonaha te toi taiye, toimeng linge tampu jingne kapnok me ange tam. Ngaolan khoi-a jai tamnang. Central sorkari-e Agnipath Recruitment Scheme jingne nyupu wangpeng 21 mepu 23 she üte tam. Defence Ministry-e hatpli nyih i tampu-a nyupu wangpeng jaileipu-a hipak ja jingne hei pha tampu ngohnang, proposed recruitment cycle wang 2022 jingne. Army Chief General Manoj Pande menyih ipu-a, sorkari taisho yahpu-a grant hipak ja jingne hei phalak, recruitment jingne nyupu wangpeng 23 te, wang 2022 jingne yonge üne tamlak jingne. Ngaolan me General Pande ipu-a, recruitment ülam jingne hipak üte tampu yeshonpa shingne tamlak. Pajei ipu-a tüopa taisho yah-e lingpu, mapu tangshimlan üne, yoi jat jingne taipulan, Covid pandemic ngaiye ngohyahpoi, recruitment rallies me omlak jingne teme tapulan, Covid te tene tampu kaiye lintepu wangpeng 2 me yesho okpulan te shaomeipu pha tamlak. Sorkari ipu-a Agniveers lan te Central Armed Police Forces üne State Police te recruitment yahpu me shaomeipu pha tamlak. Ngaolan me entrepreneurs ne menghu-a taipulan jingne, iman-e financial package üne bank loan scheme taolak. Agniveers jingne aoyin lai paowe nyüohu tai class 12 equivalent certificate pha tamlak. Defence Minister Rajnath Singh Central sorkari Agnipath scheme phang me recruitment jingne nyupu wangpeng yonge üne tamlak jingne taisho yahpu te minyong pha tam. Home Minister Amit Shah ipu-a, tüopa taisho yahpu-a Central sorkari yah-e lingpu tangshimlan te kao pha tamlak. National TB Elimination Program, NTEP, Nagaland ne TB takpalan jingne ükhong pangnyuhalan jamlak jingne nyik, paowe i tampu-a ükhong pangnyuha jamme ngangpu, TB saye pahpu, diagnosis te üne, treatment te tene tamme üne, nuwe taipu üne waopu shuye ye tamlak. NTEP Nagaland ne organize ne mengpu Media Sensitization on Community Support for TB Patient, Directorate of Health üne Family Welfare Kohima me menyih yahpu me ngaoyange, State Program Officer NTEP Nagaland Dr. Tiasana Pongener ipu-a, ükhong pangnyuha jampu yenangpe sorkari saha tüopa National Strategic Plan, wang 2025 me peiye TB showe tamlak, müktakpe angpu yah-e ye-oklak she i. Pajaiye tüo jingne nyulom palom NGOs, ütinglakpu khong üne pangnyuhalan te nyik, TB takpalan yah-e nutritional treatment üne vocational jampu, TB takpalan te pha tamlak jingne. NTEP lanshipu jeng pha tamme, WHO Consultant Medical Nagaland Dr. Colin Z Sono ipu-a, wang 2019 te phene leiyange, TB ngaolan jeng me COVID-19 ne ngaipu, State Nagaland jingne wang 2026% üne, wang 2021 me 54% te shuye tapu iye tam. Dr. Sono aope ipu-a COVID-19 me ngaipu-a, hipak phi me toke yemeleipu üne yoiyoi governance yaphan me supervise ne menge, mengpu TB jingne active case finding campaign yahpu, IEC toilam üne taingao pha tampu, lanshipu TB takpalan te likeng ja jingne, healthcare toilingpalan-e nok nok te peiye anti-TB drugs pha tampu üne state me ülao toilam yah-e lingpu iye tam. Court of Special Judge, POCSO Act, pheke wangpeng 50 ngoipu netan, Konokoi Medio she minpu wangpeng ta jingne kapnok me ange tam, jojopa phek me September 21, wang 2021 me sheko naha te toimeng linge toitaipu jingne. Ngaophanpu Court of Special Judge, POCSO Act phek Mejivolo T There hatpli nyih pha tam. Court te pao lingpu kahta kapnok me wangpeng ta jingne ange tam üne fine tang üme ne 500 rupees ya. Ünyo i tampu-a fine pao-e pha kema-a wangpeng ja jingne kapnok me ngohlak. Pao lingpu kahta ünyo Commission of Sexual Assault ne sheko naha te mengpu jeng me section 354 IPC phang me wangpeng ja jingne kapnok me ange üne fine 500 rupees yahlak. Ünyo sheko naha te toitaiye toimeng lingpu jingne pao lingpu kahta likeng wok jingne kapnok me ange üne 100 fine ne yah. Fine pao-e pha kema-a likeng ja jingne kapnok me ünyo anglak. Judge ngaokeng pha tam kapnok me angpu jaki ngohlak üne fine pha tampu pongshaiye 600 rupees. Pao lingpu kahta hanne tampu 500 rupees-a sahpu victim nok te pha tamlak. Wai yelakpe kaipu-a UP State me wai kaipu phei shinne yemeipu ütu ngaiye tampu i. Assam me yenglempu üne yelakpe shaoshiye üne nyoijing ülalan me-o yenglem me ngaiye tinpu iye tam. Wai kaipu-a kahtok lempu mapu nyoijing sai, lam üne culvert lan mengpu iye tam. State me kahta tat üyin-o mahyangki. Lak 11 phei nyeipu kahtalan 25 district me yenglem me yongpu phang me shaoshiye shange ngohnang, aope 68,000 yenglempu sahpu kahtalan relief camp te shaiye taiye ngohnang. Sipahilan, paramilitary forces, NDRF üne SDRF, local administration lan phei jam me yanne tamlak jingne toi linge ngohnang. District ütam me educational institute menyih kappe ngohlak jingne taishopu ya Guwahati-o me waikeipu jingne. Meghalaya South Garo Hills District me kahta lüm Pakmara me yenglempu-a lipu ngaolan tüoyangki. Üne shi ja Siju me kahtok lempu-a toiyangki. Aope sai ütam yenge yah-e taiyangki. NH 62 me kahtok lempu üne yenglempu-a yoiyoi district mepu nyoijing ütam me yengtangpu-a yemeipe sha-e ngohnang. Hatpeli nyih Nongsong Laitlarim jing East Khasi Hills District phang mepu me kahtok lempu-a naha peli toiyangki. Tüophei jamshe South West Khasi Hills District me kahtok lempu-a sheko ja üyin yah-e taiyangki. Teman-e All India Radio Station Kohima mepu ngaolan yelakpa pha tamnang. Numan-e ünyo hatüo ngaolan News on Air app yeji kema-a YouTube channel Kohima me-o yelakpa jaipu oklak. Union Minister for Environment, Forest and Climate Change, Bhupender Yadav ipu-a National Commitment of Land Degradation Neutrality yah-e oklak jingne ngange ngohnang üne 26 million hectares menge tampu kahtok wang 2032 she linge yelak jingne. Taowe sustainable üne land resource kahtok toilam meiye jonlak jingne müktakpe angnang. Pajai ipu-a tüopa yah-e oklak jingne public lan meitam yah-e ompu jamloiye yonge jamlak i. Hangjingne India yeshonpe ange ngohpu kahtok jonne yelak jingne future lam map linge ngohnang. Desertification üne drought te wang 2022 Environment, Forest and Climate Change Ministry, New Delhi me menyih organize ne mengpu me ngaoyange minister i tampu-a India shaote peiye kahtok mengpu jeng peiye tamme wangyang wanghi tenne yenne anglak jingne shaipu international alliances te peiye ngohnang. Ministry-e tüopa nyih wangjei-e yahnang, teningpu wangpeng ükengnyu desertification üne drought te-a Rising Up from Drought Together she ngohyangki. Law Enforcement Agency-e state me lamlampu crimes shoihing shinge angpu iye tam. CID Branch Dimapur-e hatlem nyih, kuhlange taipu Dimapur mepu pho, üne kuhlange taipu local meth lan-e lingpu brown sugar, lakh ta rupees nanjing shangpu taoyangki. Case-a Dimapur East Police Station me registered ne meng, paowe tokke yame leilak jingne. Kiphire District Administration-e hatlem nyih lamme lampu yushei Judicial Magistrate Office me menge tam, tüopa yoiyoi ken me teke yahyangki. Paowe Kiphire Inspection Team, Jail Ward, Kiphire Town mepu check gate te tüo nyih ja mu tokke yame leiyangki. Team me i tampu hatüopa nyoijing me unauthorized ne mengpu, yeje ma-a ütang yeshupe ngin shaiye yah-e lingpu-a yengoh she iye tam. Kohima Law College Moot Court on Criminal üne Civil Case üne Constitutional jeng me LLB final year students lan jingne yah. Assistant Professor Kezokoto Sawi menyih ipu-a moot court yahpu-a law students lante jamme tamlak, legal ngao mongte onge shinge yahlak, ngaopu me experience tüolak, court shao te peiye üne nyoi ngoh wanglam ümei phei ngohlak jingne. Sawi-e paowe i tampu-a lawyers me ülam lüm wongpong, tüolan-a integrity, toingange lingpu üne modern khongtüp me ütinglakpu counsel ne menglak jingne üne nyailak. Moot court-a artificial court law school me yahpu students lante practical experience pha tamlak, degree tüophei me cases yahlak jingne. Students lante points of law jeng me ngaolak jingne tong. Iman me la okpu skill jalonlak wongpong üne temme tapu ülam üne legal documents pha tampu me she i. Home Department-e Governor's Gold Medal yeje kema Governor's Commendation Certificate Award jingne Independence Day taitam me phalak jingne okpu candidates lante nyik. Citations yeje kema-a deserve ne mengpu cases me recommendation Home Department-e Special Secretary te July 15 me wange pha tamlak. Department-e paowe i tampu-a details lan shipu phei prescribed format me Head of Department kaiye Administrative Head of Department te Special Secretary Home me pha tamlak. Ngaolan shaoshan me ükengnyulan ja me phayenang. Sokari-e Agnipath Recruitment Scheme jingne nyupu wangpeng 21 mepu 23 te yonge üne tam. Army Chief ipu-a recruitment ülam linge tailak jingne üte tampu yeshonpa shingne tamlak. National TB Elimination Program, TB taiye tamlak jingne ükhong pangnyuha ngange linglak i diagnose te jamlak üne treatment phalak üne nyamme nu-a üne hei waopu lak ke tamlak. Wangpeng 60 ngoipu netan Chozuba me shekon naha te toitaiye toimeng linge tampu jingne küpnok me ange tam.